Evo, Milki, Jesam ga došla nigdje jakna. vidio. Čekaj, nek to stoji, ja sjedim. Spađenja. Samo da bacim ovo na kameru, ovu cedu, ne durim se. Jer ja poznam zidne, poznam pumpe. Vidi da magla, to je kod benzinske pumpe. Tamo se točki gorivo. Ljuta je, nervozna je magla. To u to kuću, ma ajde to polože. Jebem ti njega isto. Ti jebem njega. Kad umre, samo brzo vozi kola, jebem njega i njegova kola. Sad prošta ove dolje Luke i Ivi. Ide. Regulisane one koče od Bosne. Reko stari zemlje, pitamo uspod to sad divanje. Čekaj, jel dobra jakna? A dobra je jakna. Ajde reci hvala i... Hvala. Hvala kad bude snijeg pada, jebem ti ga kad ne bude gledala nikoga u životu. Ova ti je ne mere ni prokisnit, moraš i pokiši. Ovi danas ne rade. Ne radi Ove niko. sahane kafiće ne rade. Ne rade, Istaknuto je. Istaknuto je. Ne radi. Pitao sam ja sad Raža. Ne rade. Ne rade. Mire nije briga ni za kavu, ni za ništa. Jučer su mi neki iz Beograda dok tuda prolaze čovjek i žena. Pa gdje, tražimo te Vilka, ba ja mala Vilka materku svoju. Haj tamo, tu pred stolom. Idu za Beograd. Dali mi adres da im se javim. Haj, ne ti javljanje više i svaštaj i majku ti jedem krvavu. To su oni meni pripovigli. Snimaju tu. Snimili ovu kuću, crveno, ova ograda i to.